Galaw-galaw tayo. Oh, pre. Oh. Game. Dali, dali. Sige. Wait lang. Neutral, neutral. Alalain mo. Good. Uy. Opya. Sana. Kiss na kiss. Kiss mo. Picture. Kiss. Ice cream. Si Kuya Harold naman, hinihila niya. Ayan, hilaan na silang tatlo niya. Ligong-ligo. Lalim. Mukhang mababaw lang, oh. Mukhang mababaw. Pero lalim, oh. Kalalam na? Tao. Kata nama dagol, Kuya Loy. Walang hila-hila. Lakas ah. Lakas ah. Lakas oh. Solo kinaya. Ay, soft drinks yan. Teo, sobrang sila na pwede. Ito, pwede sila. Kuya, Nauuhaw. Hindi na nagutom. hindi natin alam kung makakuwi pa tayo bukas or baka mandi na. Time check. Anong oras na? Ano pong oras, Kuya Pres? 6 p.m. 6. Oo. 6 na. Wala, dito pa sa gitna. May mahirap ba, boss? Ala naman, di ba? Wala man. Ang ina mo, Christian.
Kuya, 6 PM na. Hindi pa tayo nakapunta doon sa destination natin. Hindi pa tayo mabot. Umalis ng alas 4. Ba? Ay kuya, thank you. Tapos ng sakuna. Nagutom. Kumain. Ay kuya. Time check. 7 PM. Wala kuya? Zero? Lunch and dinner nga. Wala pang kinain. Oh, piya. Kain na kuya. Dito ko na sa likod. Oh, yan yung sa akin. Kay Kuya Ansel. Kuya Kid! Ito, gamit ni Kuya Harold to. Oh, kuya. Kamusta dyan? Ayos naman. Ayos naman. Malinis nung kay Kuya Loy, oh. Ayun nung kay Kuya Harold. Malinis. Do. Burak lahat. Kay Kuya Doc. Kay Kuya Erwin. Meow meow. Kay Kuya Roji. Yes. Pinakamalinis kay Kuya Roji. Ah, nalinisan na pala. Kay Kuya Kid. Yan. Ayun oh. Ayun oh. Kuya Kid. Si Kuya Way. Malakasang Hilux. Kuya Romilito.